hermanas. Dios nos permite esta noche, ¿no? También para poder cantar, para poder escuchar la palabra del Señor, para poder estar en su presencia más que todo. Aquellos que han recibido la salvación de Jesucristo y han creído en su palabra y creen en Él, de que Él ha muerto por nuestros pecados, podemos realmente avanzar con un corazón alegre, solamente puestos los ojos en Dios, y que Él trabajará, de que Él avanzará, y nosotros podemos dar testimonio de aquello. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón. Ese resonar de las campanas es el mismo Evangelio, el cual mediante Jesucristo podemos transmitir, de que Él ha muerto por nuestros pecados, ha pagado en la cruz un alto precio, y creyendo en ese sacrificio el cual hizo, nosotros podemos ser justos, santos y perfectos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos, no importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual, unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó Dios al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. Así como le dice el versículo de la Biblia, ¿no? Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Sí, por Jesucristo podemos tener esa vida eterna. Creyendo solamente en Él podemos avanzar. Puestos los ojos en Él, en que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y por su sangre hemos sido lavados. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Realmente Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y Él nos ha dado la vida eterna. Confiados en Él, avanzamos y cantamos también así sus alabanzas. Oh, qué Salvador nos es Cristo. Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. Es la alabanza 114, No hay amigo como Cristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Su palabra es realmente esa riqueza la cual Dios nos da, una riqueza invaluable. Solamente por Jesucristo podemos alcanzar esas riquezas las cuales Dios nos quiere dar. Principalmente el amor, la felicidad, la paz, el estar siempre con Él, caminar junto con Él, por Jesucristo, por esa sangre preciosa. Así Él nos guía como a sus hijos. También así mandamos saludos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, YouTube o Facebook, con el link de Misión Buenas Nuevas, Bolivia, La Paz. Y también pueden escuchar y compartir entre los hermanos y así escuchando el mensaje del Evangelio para avanzar unidos con un solo corazón. También aquellos que sintonizan la radio de Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas contigo, y de esa manera escuchar también la palabra mediante los diferentes siervos que están alrededor del mundo, compartiendo el Evangelio con un mismo corazón. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno número 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos puede separar. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. También está escrito en su palabra así, ¿no? Cielo y tierra pasará, mas tu palabra no pasará. Y su palabra es verdadera, su sacrificio también. Él murió por nosotros en la cruz, derramando hasta la última gota, y nos ha dado así también la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar, Señor, su palabra. Padre, le pedimos, Señor, su misericordia también para poder compartir nuestro corazón. Escuchando también podemos recibir la esperanza, Señor. Padre, de verdad, este tiempo hay muchas cosas, muchas dificultades, mucha necesidad, Señor, aquí en la iglesia, y de verdad queremos, Señor, hallar su gracia. Ya prácticamente no queda nada, Señor, para el encuentro mundial. Y de verdad, Señor, así como vemos también el trabajo de Dios en nuestras vidas, también Satanás, Señor, como que quiere trabajar, quiere molestar, Señor. Por eso le pedimos su gracia, Señor, su ayuda, Señor, para poder avanzar. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, gracias. Entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio esta noche? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Cómo Dios le está permitiendo avanzar, escuchar la palabra. Ahora más que nunca, ¿cierto? Se acerca el encuentro mundial y cada vez queda más poco, ¿no? El tiempo, ¿cierto? ¿Estamos a cuántos días? Ya de aquí a unos días vamos a decir, estamos a 5 días así. Y de verdad, ¿no? Se viene el pastor y ya desde este lunes prácticamente van a llegar, ¿no? Varios pastores ministros de diferentes países y en Sucre. Y también ya los jóvenes y también algunos hermanos ya viajaron hasta Sucre, están ahorita en Sucre. Y también, ¿no? Están como compartiendo, hablando, escuchando la palabra, así, ¿no? Entonces, un tiempo muy bonito que está pasando allá. Y bueno, pues esperamos hallar la gracia, hermanos. ¿Quién desea compartir su testimonio? Adelante, hermana. Buenas tardes, buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. Doy gracias a Dios porque Dios me ha permitido llegar. Realmente soy muy agradecida a Dios porque me permite llegar. El día domingo también, ¿no? Escuchando su palabra, que el Padre lo hace todo para el Hijo. Y el pastor se ponía como ejemplo, ¿no? Del pastor y su hijito, que tenía que viajar a Sucre, y el pastor estaba muy preocupado por su hijito para que viaje a Sucre. Entonces yo podía dar gracias a Dios porque esa es la palabra de Romanos 8, el versículo 9, que dice: mas vosotros no vivís según la carne, sino según el Espíritu, si es que el Espíritu de Dios mora en vosotros, y si alguno no tiene el Espíritu de Cristo, no es de él. Entonces, yo podía agradecer a Dios realmente todo lo imposible que ha sido para el hombre, para Dios, no hay nada imposible, todo es posible. Realmente solamente confiaba en Dios. Esta mañana he ido, ayer he ido así a recoger la respuesta de derechos reales, que hace tiempo que pedía oración para que se anote, ¿no? Se anote preventivamente para que se embargue la casa donde tengo el departamento en anticrético. Y el día 9 de enero tenía que ir, pero decía, no, me daba temor, tenía temor de recibir una respuesta negativa, que me digan que no, pero la palabra de Dios también, la palabra que dice que el Padre lo hace todo para el Hijo, entonces eso también tocaba mi corazón y confiaba en la palabra de Dios así. Entonces, bueno, ayer fui ya y justo se me perdió el comprobante. Y esa mañana ya fui, ayer se me perdió el comprobante y di parte allá y me dijeron que vaya a la magistratura. Entonces, esta mañana fui donde el abogado y decía: Señor, no voy donde el abogado, usted es mi abogado, usted es mi juez único verdadero. Entonces, así, la seguridad viene de Dios en mi corazón, Señor. Así, ahora sí, en su voluntad no sale en mi favor. Ya, Padre, ya, está bien, Padre, pero yo te lo entrego todo. Ya, y si así es, entonces voy a seguir orándote hasta que en tu voluntad me ayudes, pero tú no me vas a desamparar. Así decía. Entonces, cuando Esta mañana ya cumplo con todo lo que me dicen que vaya a la magistratura, todo. Bien, y después ya me voy a la, ¿cómo se llama? A derechos reales, y ya he entregado la contraseña, ¿no? El comprobante. Y bueno, sale la respuesta. Y yo decía, yo no entiendo esto, decía, porque ahí habían la hipoteca y había sido del banco. Entonces yo le digo, por favor, doctora, disculpe, por favor, ¿me puede indicar? Señora, ya se ha anotado preventivamente, el inmueble ya ha sido embargado y esto es en su favor para que el dueño de casa le devuelva. Dios mío, yo podía agradecer a Dios porque tenía temor de perder el dinero, sí, y también tenía temor de que tampoco pueda ir a visitarla a mi hija, ¿no? Pero ahora sí, ya está embargado porque al dueño de casa, el dueño de casa definitivamente se fue de la casa, ya no está. Entonces yo solamente podía agradecer a Dios que Dios está trabajando y trabaja en mi corazón desde el momento que he llegado a esta iglesia, porque yo no conocía nada. No sabía que el Señor Jesucristo ha muerto crucificado en la cruz del Calvario para salvarme de mis pecados, salvar a la humanidad de sus pecados. Eso yo no conocía. Solamente me iba a una imagen y me hincaba y nada más, pero no sabía nada. Pero ahora sí sé qué es la fe, quién es el espíritu, como dice, ¿no? El que vive en espíritu. Entonces yo decía, ahora sí, escuchando aquí la palabra de Dios, escuchando las prédicas, escuchando también las prédicas zonales, realmente Dios está trabajando en mi corazón. Me da mucha esperanza, me da mucha paciencia, me da mucha paz, porque también en mi casa, en mi familia, hay ciertas situaciones para ellos difíciles, pero para mí no. Solo le pido a Dios que Dios haga su voluntad. Entonces, no me ven a mí amargada como están ellos, pero me dicen a mí, no, y tú, tía, ¿por qué? Tú estás feliz de las situaciones que estamos pasando, por no decirle sí, así te vas a acercar a Dios, ¿no? Pero sí, no, sí, ya, sí, sí, a ti nada, al final una mamá es una mamá, una tía es una tía, pero no es eso. Yo tengo la esperanza en Dios, Dios va a trabajar en sus corazones, de mi familia también. Entonces, ya así podía esperar, así podía tener la esperanza en Dios. Así, hermanos, eso era lo que quería agradecer a Dios y eso es lo que quería testificar. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría, por favor. Ellos van a cantar 2 alabanzas, ¿sí? Y junto con el coro podemos cantar también las alabanzas. Vamos a invitar, por favor, al coro Nueva Alegría. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor, es mi felicidad, es mi Señor, es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad, es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Dios está aquí. Aleluya. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí. Aleluya. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Lo puedo sentir en ese mismo instante, lo puedo sentir cerca de mi corazón. Te puede ayudar en ese problema que tienes. Jesús está aquí, si tú quieres lo puedes sentir. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora, mi corazón sabe decir, santo eres tú. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora, mi corazón sabe decir, santo eres tú. Dios está aquí. Aleluya. Tan cierto como el aire. Respiro, tan cierto como la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír, tan cierto que cuando le hablo me puede oír. Sí, muchas gracias. Y antes de escuchar la palabra, hermanos, vamos a ver el video, ¿está bien? Video del Encuentro Mundial. Estamos a pocos días, hermanos. Ya muy pronto vamos a poner en los anuncios o en las portadas. Faltan 5 días, 4 días, 3 días y después el evento, ¿cierto? El Encuentro Mundial. Adelante con el video, por favor. No te puedes perder el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025 en Bolivia. Del 31 de enero al 2 de febrero, en la histórica ciudad de Sucre. 3 días de conferencias magistrales sobre el cambio del corazón. Un viaje inolvidable a través de las presentaciones culturales de todo el mundo. Te invitamos a explorar las maravillas del mundo en nuestros stands. Además de un festival de comida con sabores de todo el mundo. Disfruta de la música del mundialmente reconocido Coro Gracias. Conéctate con jóvenes de todo el mundo y celebra los 200 años de Bolivia. Inscríbete ahora y sé parte de esta experiencia inolvidable. Viendo el video me siento muy feliz, muy contento viendo, ¿no?, las imágenes, anécdotas que han pasado en Santa Cruz, en la Fexpo Cruz, recuerdan, ¿no?, los que han participado. Y la situación en que nos encontrábamos antes de ese campamento, ¿se recuerdan cómo era la situación? No era fácil, ¿cierto? Y ahora también pensando en este tiempo, veo, ¿no?, que estamos en la misma situación. Muy difícil, hay cosas que no están confirmadas, cosas que están, mañana llámenos, esto falta, hay que ver aquello, no responden llamadas, entonces mucha dificultad, así. Pero viendo el video, como, ah, wow, así, ¿no? Parece que Dios nos va a dar un buen tiempo, así, ¿no? Pero la realidad parece otra, así. Entonces, de verdad, ¿no? Escuchar la palabra es muy importante porque si no hubiera la palabra, creo que viviríamos conforme la situación. Pero con la palabra, creo que todo eso se va y nuestra única esperanza al final, ¿quién es? Amén, hermanos. Entonces yo pienso que Dios va a preparar algo muy bonito para Bolivia. Amén. Vamos a invitar al evangelista Rubén para escuchar la palabra. Buenas noches, hermanos. Hermano, una camisa que hiciste sacar, hermana. Tata Diospaj wakichinchis chaypi sajra sayarinpuni. Tukuy eventospi hina kasan. Qankuna Diospaj atiyninta qhaway munankichis chayqa Dios llank'asan. Dios glorificakuy munan qankuna niqta chantapis manchay hatunmanta sayarin situaciones. Qhawa Dios munan qhawanaykichista hatun ruwayninta. Dios chayta qhawanaykita munan chayqa huch'uy obrita qhaway qhawanaykita munan chay huch'uy llakiysitu sayarin. Ñuqanchis yachasqaña kasanchis huch'iy manifestacionta Diospata. Arichu manachu? Huch'istuta hap'iy munanchis hatuntachu? Huch'istuta. Ñuqachus munayman hap'iyta hatun manifestacionta Diospata chayqa kawsaynipi ñuqa munayman ñuqaqa hatun llakiykunaspichá kasayman. Ñuqa munanichu hatun llakiyta pasayta? Mana. Chayrayku huch'istuta hap'iy munanchis. Qankuna qhaway munankichis, hap'iy munankichis, Diospaj manifestacionnin qhaway munankichis, manchay hatunmanta sonqopis wakichikunan tiyan. Hatunmanta hamunqa dificultades. Hamuqtin chay, ñuqa kayta mañani. Kayqa mana t'unanawanpaqchu, mana chayqa hatun atiyninta Diospata qhawarinaypaq. Hinamanta ñanpis wisq'akuq bloqueospis sayarin, pasajepis wicharerqa. Hinapi paykuna fracasarqanku. Chay eventos wakichisarqanchis, fracasarqachu? Mana fracasanchu chayqa hermanos. Chayrayku iglesia yachachiwanchis, siervos niwanchis, ama llakikuychu hermano, panay ama llakikuychu. Dios munan qhawarichikuyta. Kayqa pasanqa. Ama qhawaychu imachus kashan chaytaqa. Qanqa yachaqay ñawpaqman qhawaspa kawsayta imatachus Dios wakichin chayta. Ama qhawaychu imachus pasasan kunan chayta situación, sufrimiento, sonqo nanay, tukuy imay mana allin. Dios imatachus wakichin chayta qhaway. Diospaqqa kay pachaqa pasarpayanña. Diosqa kay pacha tukukuyninpiña kasan. Wawan Jesucristo niqta wiñay kawsayta taripan ñuqanchispaqri recién pasashan. Chay hina yachasan Diospaqqa pasarpayanña. Kay eventopis Diospaq tukukunña. Ñuqanchiri recién procurasanchis, recién correkachasanchis, recién mask'asanchis, Diospaqqa pasarpayanña. Ñuqanchis yachasqa kasanchis kawsayta kay kunanpi, pero Dios ñawpaqta qhawan, Diosqa tukuymataña wakichin. Amén. Bibliapi lluqsin iskay runas, iskay edificios, iskay simientes, iskay wasi sayarichisqa nin. Ujnin kaq wasi qaqa patapi, rumi patapi ruwasqa kasqa. Ujnin kaqtas t'iyu patapi ruwasqanku. Chay iskay wasi qhawayninqa iskaynin kikin karqanku, tukuy ima kikin qhawakun. Pero imataq kashan ujinayaqri? Wasi urapi. Ujnin kaq qaqa patapi, rumi patapi ruwasqa karqa, ujnin kaqta t'iyu patapi. Dios nin chay sayarichisqa kasqamanta hinamanta Dios kachamusqa wayrata, parata, mayus ima lluqsimusqa. Iskay iskay edificioswan takanakurqanku. Chanta uj tiempo pasqamanta hina aguantasanku muchurisanku muchurisanku chay para wayra tukuy kallpawan tanqasan hinallamanta ujqa urmasqa. Mayqintaq urmarqari? Mayqinchus t'iyu patapi kasarqa chay urman. Chay rumi patapi kaqri tukuy kallpawan wayra hamun kanpis kaytapis urmachisun nispa yakupis kayta chuqasunchis nispa ma atinchu. Hinata parlasan iskay wasimanta. Iskay kaq wawqi masis, iskay kaq sunqu. Uj sunquqa wakin wawqi masispata wakin panayninchispata huch'iy dificultadnin tiyan paykunaqa chaywan urmanku. Pero wakin wawqi masiri ima llakiypis chayamun paykunaqa muchurinku astawan llakiykunas lluqsin astawan hatun llaki lluqsillantaq paykunata urmachinanpaq hina chaytapis paykuna muchurillankupuni. Imarayku muchunku? Paykunaqa qaqa patapi sayasqa kanku chayrayku muchurinku. Ima niyta munan kay? Kay creencia kawsayninchis maypi sayasqa kasan wakin pataqa kay creencia kawsaynin sunqun patapi k'acha sunqu patapi. Ima niyta munan chay imatachus sienten chay patapi ñuqa iglesiaman rini ma ima ñuqaman pasanawanpaq ñuqa iglesiaman rini waway sano kananpaq ñuqa iglesiaman rini tukuy ima allin kananpaq hinata paykunaqa condición churanku hamunku palabrata uyarinku kutiripunku hamunku dominguta hinapis ima llaki chayan kawsayninkuman chay manaña palabrapis kanchu ch'usaq. Imaynata tukunku? Urmanku hatunmanta paykuna urmanku. Chantapis thutuykachaspa imapaq Diospaq creeni imapaq kay sirvin imapaq sirvin ñuqa kay tukusqay imapaq sirvin ñuqa ofrendasqay imapaq sirvin hinata imapaq sirvin ñuqa llank'asqay hinata paykuna tukuchanku hinata urmanku desanimakunku ripusaq nispa. Mayman ripunki hermano? Ripusaq chayniqta. Mayman rinki? Maymanpis ripusaq ima qhawanayki tiyan. Mayman rinki? Hermana iglesiapi ayqispa ma ima alliyachinkichu nispa. Hawaman extranjeroman ripusaq extranjeropi alliyachinkichu? Ma yachanichu hina phiñasqa kasanku. Ma yachanchu hinata tukun. Hinapis mayqinchus qaqa patapi rumi patapi churasqaqa paypata tiyan Diospaq palabran ima llakiypis chaman hermana ima pasasunki hina hina nispa nin ma ima problemapis kanchu Dios chayta allinyachinqa amén hamushallanpuni chaymanta waq llaki lluqsillantaq hina hina kunanqa nispa imata ruwasaq banco wasiyta qhichuy munasawan pero Diosman oraspa pasay amén hinata chayta hap'ispa payqa pasan pasan ima llakiykuna chamun man chay llakiykunas dificultades ninku qhasipaq sino kaypi kasun ma atisunchu atipayta nispa qhasipaq ninku saqepuy hinata pasan chayrayku kallpachasqa chay hermanoqa wiñasqa chanta wata uj wata iskay wata chunka wata pasarpaqtin watiqmanta chay situaciones kallantaq watiqmanta Diospi confiakuspa Diosmanta mañakuspa sunqunta q'iwirispa Tata Diosta riqsiqaspa watiqmanta pasallantaq hinata payqa wiñan kay ujnin kaq wasiri urman chanta Dios sayarichillantaq khuwaqakuspa chunka phisqa chunka wata pasaqtin watiqmanta situación chayllantaq watiqmanta urmallantaq mana hayk'aq sayarisqa kayta atinchu hina kasan hinallataq kay kawsayninchispipis arichu manachu hermanos? Kunanpis Dios qosawanchis kay eventota tukuy wawqi masis haku khuska rinachis. Kunan kuti chiqatapuni kayqa tukukuynincha chay sunquwan haku kayqa tukukuynincha Señor nispa mana faltay munaymanchu. Hinamanta ñawpaqta inscribikuychis chanta Tata Diosmanta mañakuspa pero wakinkuna ma inscribikunkuchu imayna sunqun kasan niraq inscribisqachu kasani nispa hina paykuna phishñalla tiyanku pichus inscribikun chayqa ya compromisuyuqlla kasan chantapis astawan desafiakunanku tiyan ama inscribikullaychu chantapis paganaykichis tiyan astawan kallpachakunqa sunquykichis chayqa rinallapaqña Tata Diosmanta orakuspa participanapaq kasan chay sunqu kallpawan ñawpaqman thaskirinqa pero inscrito kashan chayllari qillqasqalla kasani nispa risaq mana risaq mayma llakiy kanchu pero pichus khuskanta churan chay imaynata tiyanri Diosta mask'aspa Tata Diosmanta mañakuspa Señor rin oficinaman kutichimuwankichismanchu mana kutichisqaykichu Señor mana qullqita chinkarchimunanichu pero mana pagaqri hinata phishñalla tiyanku tukuy imaymana sunqus tiyan chayrayku huk desafiakunan tiyan waj wawqimanta waj familiarpata vecinuqta pagaspapis chay vecinuri mana payqa paganchu imayna sunqun kasan phishña entonces ñuqapi kasan Señor ama desanimaychu Señor sunqunta quy pay rinapaq ñuqa paganiña nispa Dios chay sunquta qhawaspa llank'anqa imaynatachus Dios llank'arqa chay suchu runata salvananpaq mana payraykuchu mana paypata feynin kanchu mana yachanchu imachus kasqanta kayman apamuwanku kaypi unquynimanta thaniyayman hinata kasan pero chay tawa lepra unquyniyuqri ari payqa salvacionta hap'inan tiyan nispa hayk'aqkamataq ñuqanchis paykunawan purisun payta qhawarispa imata qurispa yanaparispa mana hina allinchu kasan paychu salvacionta hap'inqa chay payqa Diosmanta oraspa Dios paywan llank'anqa chay astawan sumaq kaq kasan hayk'aqkamataq qankuna apoyankichis hayk'aqkamataq qankuna llakikunkichis astawan allin Jesucristowan tinkunan ichantapis Dios chayta qhawariyatinqa oracionninta uyarinqa paywan tiyanqa arichu manachu wawqi masis hina kasan imayna sunqunchis kasan t'iyu patapichu rumi patapichu imayna kasan maypitaq sunqunchis kasan palabra patapi kashan chayqa ni ima llakiypis kanchu ni animalito ni wasi ni ima hap'iy atiwanchischu ni ima wakin kuti imitapis kan chayrayku qhipakusanku qhipakunqa p'achayta t'aqsani pitaq chayta uqhariqa chaypis motivullataq mana rinanpaq hinata hinamanta paykuna hina qhipakunku chayrayku kinsa p'unchaypi tawa p'unchay pisqa p'unchay Dios quwanchis Diospaq sunqunta hap'inanchispaq chay Diospaq palabrata hap'inanchispaq kashan ñuqanchismanta imaynachus kaymanta ñawpaqman kawsayninchis kanqa Tata Diospaq nisqanta siervo niqta kasan chay familianchista apaykachananchispaq empresanchista apaykachananchispaq kawsayninchista aparinanchispaq kashanchu qhipakusqaykichismanta chay p'unchaykunapi ganakunkichus chay p'unchaypi acomodankichis chaymantachu kasan ma hinachu wakinkuna nisanku inscripción qallarinña colegiomanta chuqanqanku wawayta Ma hinachu Dios waqaychanqa chayta wawqimasis. Uj colegiollachu tiyan. Uj colegiomanta chuqanqanku chay waj waj colegioman apanqanku. Huch'imanta pacha chay colegiopi kasan. Qallarimanta pachapis chaypi kachun, pero último cambiapuychis ari, waj colegioman apaychis. Hinata t'ukurinaykichis tiyan. Amén wawqimasis. Sayk'usqachu kasanki puñusankichischu. Ari puñuy atinkichis nin pastorqa. Ama ama nigriykichista wisq'aychischu. Ñawiykichista wisq'ay atinkichis, pero ama ñawiykichistaqa nigriykichista kicharisqa saqiychis palabra yaykunanpaq. Kaypi ñuqanchis ñawirinchis Lázaro wañuyninmanta. Ñawirisun uj chillayninta. Uj runa Lázaro sutiyuq unqusqa kasarqa. Pay karqa Betaniamanta. Chaytaq llaqtanku karqa Mariaqta ñañan Martaqtawan. Pitaq unqusqa kasarqa? Imayna sutikurqa hallp'an? Hayk'a ukhu karqanku? Iskay? Kinsa. Lázaro, Marta, Mariawan ima. Hermanos, hermanitos paykuna karqanku. Lázaro chay familiaman chayarqa. Hinamanta sunqunkuta paykunaqta ganakurqa. Paykunapis Jesuspa sunqunta ganakurqanku. Chayqa manchay k'acha, chay kawsay manchay k'acha. Pero askha runas payta qhatikachukanku, mana sunquta ganakuyataqchu kanku. Ñuqa kayniqta ñawirispa imaynata Jesús chay familiapi qhawakuri, imayna paykuna karqanku? Waqchaschu karqanku? Mana kaypi tatanmanta mamanmanta parlanchu. Kinsa waqchaschu tal vez karqanku. Haqay tiempopi waynukushus karqanku. Chay waynusta qhawarispa tiyanku iskay panaynin usullk'akaq turinwan. Jesuspis paykunata manchay munakuq. Dios bendecichun. Palabrata paykunaman willaq. Chay iskay warmismanta Mariaqa Maria pananqa Martaqa astawan wasimanta karqa, kuraq pay karqa. Chayrayku payqa qhawanan karqa sullk'a panayninta y sullk'a kaq turinta Lazaruta. Pay astawan responsable karqa sullk'a kaqri Maria Lazaruwan ma payqa paykunaqa kuraqninmanta llakikuqchu kanku. Mariaqa astawan hatun karay astawan k'achita kaspa hina karqa kanpis, pero kawsaynin mana allinchu karqa, wist'usqa karqa. Lázaro chaypi sayasqa kasarqa chay chawpi patiopi. Chay paypis estudiaspa payqa joverito karqa, qharisito. Jesús visitaq rispa chay aldean chay wasinriqta chay payqa munakurqa chay aylluta. Chayta sapa ujninchis chayta qhawariyatinchis. Señor matrimonioytapis munakuy wawasniyta hogarniyta. Señor ñuqapis munani kayta runa masiyki. Imaynamanta? Imata ruwarqanku Marta Mariawan? Marta imaynata lluqsin? Ujniqpi nin afanasqa turbasqa. Imataq kashan chay? Imataq qhawachiwanchis chay? Maymantapis payqa urqhumun sirvinanpaq. Faltachan kanpis imapis, pero payqa vecinumanta mañakuspa sirvinanpaq. Aychapaqqa pay manchay k'acha karqa, servicial karqa, kuraq kaq karqa, hina carácternin paypata karqa. Mariari sullk'anwan paykunaqa hina qhawaq kanku yakutapis, cafetapis, mikhunatapis quchun, ma paykuna imapis importaqchu. Martari Jesucristo chaypi kashajtin Mariata wajyan, Lázaro, paykunaqa palabrata uyarisharqanku. Jesuspaj palabran Mariaman, Lazaroman willasqa kasharqa. Martari, Marta chukuy, amhinachu kay, ari, uj pay chukusqa kasan kanpis, payqa t'ukurisan. Ah, faltan kay, Jesús parlasan payqa sayarita wajnajman ripun. Marta, chukukuy, ari ari kayta tukuytawan chukurikusaj. María Lazarowan paykuna mana chayta qhawaraqchu kanku. Paykunaqa chaypi t'ukuspa uyarisanku palabrata. Jinamanta karqa, jinamanta palabra yaykorqa Mariaj sonqonman. Chantapis María apaj, chantapis María astawan hatun karay karqa, sullk'akaj astawan hatun kuraj panayninmanta kanku. Astawan alajita karqa, jinapis payqa millay kawsayman rirqa, pay chayrayku sufrej chay kawsayta apaykachaspa. Chayrayku payqa uyarinan karqa ima niyta mosojta. Jesucristoj palabranta uyarinan karqa. Kunan ñawirillasuntaj iskay chijllanita. Chaypacha chay unqusqa Lázaroj panan Mariaqa uj kuti Señorta k'acha q'apaj perfumewan jawisqa, chanta juchaj chasninwan chakisninta chuschasninwan chakisninta ch'akichisqa. Simón fariseo invitasqa inisqataj chukurikuy chaypi Señor nispa. Chanta María chayta qhawaspa maypi Jesús kasanri? Mariaqa entienderqaña palabrata, yacharqaña Jesucristo wañunanta juchasninrayku. Chayrayku manchay sonqo paypata cambiasqa. Payqa quyta munarqa astawan Martamanta. Martaqa mikhunata allin kajta quyta munarqa. Mariajta ujina sonqon karqa. Payqa kunan yuyarisan yuyaykachasan salvacionpi. Imaynatachus Jesucristo wañunqa juchanrayku. Imaynamanta juchasninta llimphuchanqa yawarninwan. Manchay hatun munaynin Señorpata. Ñuqa kawsaynin millay kawsay karqa. Jesucristo Señorniy Salvadorniy. Imaynata ñuqa munayman payta serviyta. Imaynamanta ñuqa quyta munani payman. Chayrayku payqa sumaq qhawaykacharqa imata ñuqa ruwayman payman, imata quyman payman. Payqa aylluyta munakun kanpis ñuqa imatapis quyta munani payman. Ñawpaqta ni serviytapis munarqachu qhilla karqa Mariaqa. Kunan sunqun tifrakun. Imatapis quyta munan. Wayk'uyta ama yachanichu. Kurajniy wayk'u ñuqa ma yachanichu. Imata quymanri? Señorniy wañunqa p'unchay. Munayman chay p'unchay chaypi kayta. Imapaj? Uj t'ikallatapis apanaypaj. O perfumellawanpis ch'aykuyman. Pero pi yachanri? Pitaq yachamanichu chaypichus chaypipis kasaj. Imaynataq wañuynin kanqari? Juchasninchis pampachasqa kananpaj? Chayrayku ñuqa kunan pachirayku wañunmanpis hina juchasniyrayku aychanpis chaypi kasanman hina ayanpis chaypi kasanman hina mana q'aparinapaj kunan ñuqa hich'aykusaj. Ñuqa creeni wañuyniykipi, juchasniyki pampachasqa kasqanpi creeni, chayrayku kayta kaywan hich'aykusaj. Ima chay karqa? Perfume alabastromanta karqa, manchay karu chay karqa. Chayta rantisqa uj wata ganakusqanwan llank'aspa astawan karu kaj kapusqan karqa chay. Imarayku María entienderqa astawan hatun kasqanta juchasnin pampachasqa kanan. Jesucristo chayta taripanqa. Chayrayku ajinamanta payqa perfumewan hich'aykurqa. Chantapis ch'uwanchasqa chakisninta chuschasninwan. Ñawpaqta mahina ruwayatarqachu Mariaqa, payqa manchay k'acha sipakitu karqa. Payqa mana Kachariy atajchu imatapis. Kunanri astawan karu kajta payqa regalasan Señorman. Pachi qoyki juchasniyta pampachasqaykimanta, pachi wañusqaykimanta ñuqarayku. Jinamanta chuschanta ima, chay chuschanpis sumaq karqa. Chayqa kashan pachi qoy juchasninchisrayku kinsa chijllayninpi. Lazaroj panasnintaj Jesusman willachimorqanku, Señor, munasqa kawsaqeykeqa onqosqa kashan, nispa. Paykuna allintachu ruwanku manachu Jesusman willaspa chayta? Paykunaqa mana ima ruway aterqankuñachu. Kay turinchisqa q'oñonqoywan q'oñonqoywan jinallamanta sayarin, ma yachanchischu imas kasqanta, ma imatapis ruway atinkuñachu. Ah, yuyarikorqanku maypitaj Jesús kasan nispa. Paykuna kacharqanku, ah, aminachu kay maypitaj Jesús kasanri? Ah, yachanku Jesuspaj munakusqanta Lazarota. Chayrayku usqhayta jamonqa. Chayrayku payqa ajllasqan kaj kasan, runamasin kasan. Jinamanta chay parayninku apachimorqanku. Tawa t'aqapi. Jesusqa chayta uyarispa nerqa, chay onqoyqa mana wañunapajchu, astawanqa Dios jatunchasqa kananpaj. Chay onqoynejta Diospaj churinpis jatunchasqallataj kananpaj, nispa. Imayna kasan Marta Mariawan? Paykuna munakunku sullk'a kaj turinta. Ay, turinchis wañuponqa. Jesusta wajyamorqanku, Señor, yachachej Señor, jamuy, munasqayki onqosqa kasan, qantaj payta thaniyayachinki. Jesús chayta yachaspa, ima nerqa? Risaj. Mana risaj nerqachu. Ah, nispa lluerqa. Imataq, imataq, Lázaro onqosqa kasan? Kunan Marta Mariawan, ah, mañasanku usqhay rinaykipaj. Ari, allin allin pacha. Niy kay onqoyqa mana wañunapajchu. Mana chayqa Diospa glorian qhawarichikunanpaj chay nejta. Chayta niy Martaman Mariaman jinata nerqanku. Paytaj qhepakorqa. Imayna Jesusta kanmanri chayqa? Qankuna munawajchinchu jina kananta uj warmi? Qankuna imata munankichis? Astawan Dios yanapananta usqhayta. Diostaj nin, ama llakikuychu, may imapis kanqachu. Pastor, jina pasawan, jina pasawan, ama llakikuychu orasajku, kunanqa kutirimuy. Manasinu imapis allinyaspa jinarqachu. Jesucristopis, Jesús Lázaro munasqayki onqosqa kasan. Kay onqoyqa mana wañuypajchu, manachayqa Diospaj jatun kaynin sayarinanpaj. Ah, nin Diego, jinapis uyarin. Ama llakikuychu, chay llakiyqa mana fracasananchispajchu. Señor, jina jina kay jina warmiwan kasan, ama llakikuychu, mana wañonqachu. Señor, jina jina kasan. Imata nin Jesús? Ama llakikuychu. Chayqa kasan qhawananchispi. Imata qhawanis tiyan? Diospaj llank'asqanta. Ama llakikuychu, panay. Chayllata qanqa niyta yachanki. Mana qanpaj kasuykichu chayrayku qan jina parlanki. Jinapis sonqoyqa p'akisqa kasan. Desesperacionpi kasani. Astawan fasa chayqa mana qanqa zapatoy churasqachu kasanki. Jesús manachu Martaj zapatonpi kasan? Achallapis kasan, payqa Jesusta munakun. Phisqa chijllayninpi. Jesusqa mayta munakoj Martata, ñañanta, Lazarotapis. Payqa munakorqa mana abandonasqachu. Jesús Lázaro Jesusqa uyarispa Lázaro unqusqa kasqanta iskay p'unchaytawan qhipakurqa chaynejpi, maypichus kashan chaypi. Imayna Jesustaq kankiri? Ñuqa t'ukurerqani uj Jesús kasqaykita ñak'ay qhawarichispa chantapis willayku ima llakiytapis ñuqa t'ukurerqani rato ripunaykita jinapis Jesús qhipakun iskay p'unchayta. Iskay p'unchaypiwan pasarpayarqa. Jesús iskay p'unchayta pasarpayarqa chanta kay Jesusqa pay pay sino saqen Lázaro wañunanta. Rikch'akun jinamanta felicidad sayarinanta. Imaraykutaq kunankama mana ima allin yachinchu? Imaraykutaq kunankama mana chayamunchu Diospaq llank'anan? Ñuqa creeshani Diospipi imaraykutaq hinari? Wawanqa suyan huk p'unchay hunt'ata suyan hamunqa ma hamunchu hamunqa hamun hamunqa ma hamunchu. Sut'ayman pacha hamunaykichis chayta qhawaspa qhipanta hamullarqataq. Imapaqña necesitanchis Jesucristotari? Hamuchunpis amapis kikillantaq kanqa. Paykuna waj llank'anapi kasankuna paykunaqa veloriota wakichisanku. Chanta recién Jesucristo discípuloskuna haku. Qanchis chijanipi. Chaymantataq yachachisqasninman nerqa haku uj kutitawan Judeaman rinanchej nispa. Rabi judíos ch'anqayta munarqanku ruwanqanta wataman chayman riy munasanki? Jesustaq kuticherqa. Yachachisqasninqa nerqanku, Señor, Jesusri paykunaman kuticherqa, manachu uj p'unchayqa 12 horasniyoj? P'unchaypi purejqa mana misk'anchu, imaraykuchus kay pachaj kamachisqasninta rikun. Pitaq tropezakunri? Pichus tinieblaspi purin chay. Tropezayqa kashan urmay. Ima llakiykunapis chayamunchu mana ima problemapis kanchu. Astawan allin kasan puriy tuta p'unchay. Mana tropezaspa, mana dificultad pasaspa. Ñuqanchikri qhawanchis dificultadta, imaypis tropezanchis chayta qhawanchis. Jesucristo nin, pichus p'unchay purin chay ma tropezanchu. Pichus k'anchaypi purin, pichus comunión purin, pichus palabrata creespa purin chay mana tropezanqachu. Imaraykutaq ñuqa tropezarqaniri? Mana comunionniyki kanchu palabrawan, mana palabra kapusunkichu, mana ñawirinkichu palabrata, mana Diosta orankichischu. Jinata nisan. Chunka chijñayninpi tutapi purejtajri misk'an k'anchay mana kasqanrayku. 11 chanta niytawan yachachisqasninman nillarqataq, Lázaro kawsaqenchejqa puñusan kuna uj puñushan. Ñuqata risani payta rikch'achiq. Pero runaqpa t'ukuyninman Pero Jesús parlasan Lazarota imayna Pedro kasarqa? Puñushallanchu? Puñun chay imapaqsi risunri? Llikch'arinqa phisqa phani pasarpaqtin payqa llikch'arinqa. Discípulos mana sino entiendewankichikchu. Ari wawqi masinchik Lazaroqa puñusan ñuqa pay llikch'achiq risani. Señor, nichu ayllumanta panaykunasnin sayarinman? Imamanta parlasan puñuy. Jesucristopis Jesucristo qan suyasankichu Lázaro wañunanta? Uj watuy karqa. Dios Romachaqa Dios tukuy allin yachayman karqa. Imaraykutaq saqirqa? Imaraykutaq pay saqirqa chay manzana sach'a qhawarinankupaq? Dios sayachinman karqa wasin mamanchis runaqa machay atinchu. Mana mikhumanchu karqa, mana hucha kamanchu karqa. Hinata runas qhawasqanku. Urayku munanki chay chay urapi cocodrilos tiyan. Runaqa alliyachiy munan Diospaq ruwasqanta. Kaypipis Jesús imaraykutaq saqirqanki Lázaro wañunantari? Jesucristo chayrayku mana kay momentota kay presenteta tiyanchu. Jesucristo tiyan Lázaro chay kawsarimpuspa sayaqasninwan rin. Marta Mariawan kaypi kasan llakisqa. Imataq kashan creey? Imataq fe kasan? K'achalla qhawakuspa hina ñuqanchispi huchallikunchis runachantapis huchapi kasanku. Imatataq Jesucristo nin? Huchasninchisqa pampachasqaña. Imaynataq kayri? Ñuqanchis huchallikushallanchispuni hucha chawpipi tiyanchis. Chayqa qhawayninchis. Palabra nin huchasninchisqa llimphuchasqaña. Wakinkuna chaypi creenku, chanta testificanku. Ñuqa justo kani, ñuqa kani salvo. Jesucristo tukuy huchasninchista pampachan. Fe neqta parlasan. Chay creencia Dios munan. Hinata palabra parlan. Wakinkunari palabrata ñawirispa tiyanku ah huchasapas kanku. Paykuna falso kanku pikunachus ninku mana huchayuq kasqankuta huk kuti wiñaypaq paykuna falso kanku. Imarayku kay runa creesanri? Qhawasqanta creen. Payqa tiyan ñawasninrayku mana palabra niqtachu. Chayrayku iskay grupos tiyan pikunachus ñawasninkuwan qhawanku chaykunaqa Incrédulos kanku mana creesqankurayku. Imatachus Jesús nin, imatachus Dios nin, chayta creenayki tiyan. Amén. Entiendenkichu feyta manachu? Chayrayku Jesucristo qhawasan astawan jaqayman. Lázaro wañuña, sepultasqaña kasan, tawa p'unchayña paspay q'aparisaña. Chayta qhawasanku. Amén. Imata qhawaspa tiyasankichis, panay? Kay ñawiswan qhawaspa imapi creesankichis? Imata qhawankichis? Chayrayku aychanchisqa contrario Diospaj palabraman mana saqenchu creeyta. Jisq'on chillayninpi. Jesusri paykunaman kuticherqa, manachu uj p'unchayqa 12 horasniyoj? P'unchaypi purejqa mana misk'anchu, imaraykuchus cheqan kaj pachapi, imaraykuchus kay pachaj k'anchayninta rikun. Kaypiqa Jesús nerqa, sut'ipuni kasan kaypi Lázaro wañun. Imarayku jina Jesús saqerqa jina kananta? Mana creesqanrayku discipulosnin. Imaraykutaq ima llakiytapis Dios sayarichin? Mana pich creeyatinchu. Jonás mana pasajeroschu karqanku ch'ampayuqqa. Jonás imaraykutaq Jesús saqen Lázaro wañunanta? Mana creesqanrayku. Mana creejkunanejta chay problema karqa. Jesuspaj intención imayqanta kasan, aprovechay kay wañuta. Lázaro, Martawan discipulosninwan ima runas ima creenankupaj chay jina karqa. Ñuqa kawsarimusaj Lazarota kawsarichisaj. Pero kay nejta munani Marta problemayuq kasqanta. Martaqa servicial mana palabrata hap'inchu. Astawan sumaqmanta kasan Marta palabra hap'ina. Ñuqa hamuni wañuq payrayku, pero payri sirviyta munasawan allin kasan, pero jinapis astawan sumaqmanta kasan pay palabrata uyarinan y creyenan. Imarayku creeta kaymanta ñawpaqman creenku, pero wakin runasqa tiyan wak runas mana chay ratochu creenku palabrata. Ah, chanta kayqa kaymanta ñawpaqman kanqa ni Marta jinata parlaq Jesusman. Jesús ni creenkichu ñuqapi? Ari, creeni, Señor. Creeni palabraykita. Chantapis creellataq kunan sullk'ayki kawsarimunqa. Creenkichu manachu? Creeni, Señor. Imaynata creenkiri? Kunan kaymanta ñawpaqman kunan jinata Marta creen. Chay p'unchay creenan karqa, ah, Lázaro kawsarimunqa, amén. Chaypi tukuy sufrimiento tukukapun. Pero jinapis ñuqa kawsani y palabranin kawsarimunanta. Jinata ma creeyatarqachu Martaqa. Ñuqanchis creenanchis tiyan Diospaj palabranpi. Huchaninchis pampachasqa kasqanta creenanchis tiyan, mana kaymanta ñawpaqpachu, mana chayqa kunan. Amén. Pachi kaykama compartisunchis kunan tuta. Orasunchis, Señorman. Chanta anuncios. Tata Dios, gracias, gracias te qoyku, Señor. Imaynatachus Jesucristo Marta familianta munakoj Mariata, Lazarota ima. Chay p'unchaymantapacha Jesucristo jamuchunpis wañuypis chamuchun chaypi payqa imatapis allinyachinman karqa. Payqa sonqonta ganakorqa Marta, María, Lazarojta ima paykunaqa conectakorqanku. Jinapis Marta sonqonqa mana allinchu kasarqa. Chay situacionqa mana ch'ampachu, mana chayqa Dios qhaway munan mayk'atachus creesqanchista. Ñuqanchis incrédulos kanchis, kay pacha incrédulo. Tukuy chay llakiykunasis qowanchis Dios pata wakichisqaña kasan alliyachinapaj. Señor chantapis tukuy ima wakichisqa kasan, mana chayqa munan disfrutanallanchista, apoyakunanchista, chantapis Señorpaj atiyninta, ruwayninta qhawarinanchispaj. Diospaj llank'ayninta. Tata Dios, gracias qoyki, bendeciy hermanosta. A veces Marta sonqonwan tiyayku, patallamanta palabrata creeyku. Tata Dios bendice familiasta, wawqimasista y kay evento suyasayku chaytapis qayllaña kasan, Señor. Qanqa prosperankiña, bendicinkiña kay eventota, Señor. Chayrayku gracias qoyku, Señor. Kayta orayku, Señor Jesucristo sutinpi. Amén.